Gapot ti panagayat ti maysa nga ama, amapatgan ti gusto at araunen ti anak na, ket napan nagkalap iti karayan, nga isumet gayamen ti pupusay ti maysa a padre de pamilya, gapo ti maipagarup apan nakalmes na iti karayan, apaset ti barangay Madupayas, Badok, Ilocos Norte. Maan mo sir nga kanayon, mangliwat-liwat mo. Mm-mm. Hindi ngamin kalmang. Kuna kano dahi jay baro na nga agadi ka dahi burido. Papa dahi tayo man kapi kuna anak kano sir. So nga kwa, kas lang napasubo dahi panunot na nga napanakala. Iti karay ti apaset ti karayan, tinagsilawan ken nagpanaan, dagiti agkakaruba, pakairamanan dagiti agama, at ti biktima ket agtawen ti 40 na asawaan, may sa construction worker, ken agpapada dagitoy a residente, iti barangay Ugis, Nueva Era, Ilocos Norte. Sigon ti anak ti biktima, ket naimatangan na, ti panagparayat ti amana, isot gapuna, nga insigida ang nagkid daw ti tulong, manipod kalagi ti residente, iti nadakamat a lugar. Nga agpang pangatay di sir, ito pang pangatay di intangan na di ulo na ka, isa lumnag ka, di mat di dito makdangan sir. Anak ko matpanaon na Jay nakalmasan mo. Awon sir, agawid kami kumatagpa, masasidog jayan ko sir, agawid kami kuman. Ado na alayo idin. Diyan mo sir, di pala karayan di kuano, di alat na kinda di paano. Kasano nga naamam nga iso na ket agpatpatulong anak ko. Madi, agkasi di managang. Oo. Santo idi agkasyahin gidi lumnagan sir ko awan mo te papa na nga papa sir ko awan lugo di dakadwa nagpanpanag apin ni papang mo anan sir adi jene di na mo to dango ka hindi kon ka daris ko di papang mo samot detan ano daris ko pupukaw kami di ko di cover court sir. Sikat na pa nagpatulong kaya agbabasketball. Idi naibagam nga ni papang mo kot malmal mas imeda nga sigod idin. Madip sir, umayag labas si kumay dan. Okay. So mismo nakita din napasamak kung papang mo. Ti panagsilaw ti lames iti karayan, ket iso kanu ngamin ti pagragsakan ti biktima, no kasta sumangpet nga agapoy iti pagubraan na iti construction, tangamin ket ti makalapan na kano, ket iso ti sidaen dagiti anak na amapan agbasa. Iti karay ti kanu ngamin apaset ti karayan, iti barangay Madupayas Badok, ket ado dagiti lames a maala, isot gapuna nga ado dagiti mapanagsilaw, ken mapanagpana iti kadaytoy a lugar. No, sumangpot nga mapanag-construction, sir. Mapanagsilaw, sir. Tirabi. Kadwa na dahi di anak na inauna, sir. Takas lang iso ti pagrasakan na ti mapanagkalkalap, sir. Well, ma'am. Ngayon kaday di nga rabi, sir. Jak pay nakitak idi ti malum ngay may di jay balay mi, sir. Jay yan ti kabsat ko tagkakaruba kam lang, sir. Jak am mo nga mapanagkalap. Ma'am, dagiti lames nga makalapan na, ilapon na, or sidaenda, ma'am? Sidaenda mo, sir. Sidaenda nga tanumalpas nga panagkalap, sir. Mapan man agubra no kon, sir. Kas lang sumangpot lang isunat ti Sabado. Kas jay uno sa ano malpas jay trabaho ng sumangpot, mapan man agkalapon san mapan agubra man kasi. Okay. Ano dito maala no kamanong ditoy? Doon ang dami nga. Damos yan. Tilapia ka na dito eh. Paltad na damos yung isa. Bunto. Tas taga Madupayas manong na adalom nga min detoy? Adalom ka ito na siya. Robaste na. Iti kariti agundaway, ket agkidkid daw ti tulong ti pamilya ti biktima, kariti naayat a kaprobinsyaan, kang runaan na, dagiti naasideg kadakwada, a matulungan da, tinayon nga aramaton da, para ti panakaimansayag ti biktima. Kila ipadanong ko, sir, napanglaw dahi ti anak ko nga natay, kat dagita anak na nga babasit. Mas pagarigan, abda ka asid at anda itag da. Ado ka di nga yamanong ni sir, tasang kabirukan sang kapo yan. Upat da nga babasit. Isulaunay ti sakitan tinakon ko ta.
Kasla daytay mapukpukaw tinakam dayta inada. Isudya ko nak nga hamo nga itulok ko nak nga rod, sir. Para di JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.